Okupatsirani nkhani izi ndine chance mozopanda poyamba tione mitu yake. Zotsatira zakafukufuku wa bungwe la IPO zaonesa kuti 69% ya Malawi akufuna boma lipitirire kuyendetsa ndondomeko yopereka zipangizo za ulimi zotsika mtengo AIP. Mmodzi mwa akuluakulu ku IPO Dr. Boniface Dulani wati Malawi ambiri akukhulupirira kuti ndondomekoyi ikuthandizira mabanja osauka kukhala ndi chakudya chokwanira pa nyumba. Dr. Dulani ati komabe Amalawiwa akufuna boma likonze zotsamwitsa zimene zakhala zikukhuza ndondomekoyi. Zoti Amalawi ambiri akhala kumanena kuti nkhani imene ya subsidy mwina ikadangothesedwa chifukwa ikuoneka kuti sikupindulitsa dziko kwenikweni monga padakali pano tizoti kuli njala komanso Amalawi akufuna kuti athandizidwe komanso posachedwa Amalawi omwe akuthandizidwa pano adzapemphaso kuti tithandizidwe ndi nkhani ya subsidy. Komabe titafunsa ngakhale Amalawi mina m'matauni mu nkhani imene imakambidwa kuti subsidy ngothetsedwa, Amalawi ambiri akutiuza kuti subsidy akuthandiza ndithu kwambiri ndipo ayenera kupitirira. Amalawi ngati alipo amene akunena kuti subsidy kufuna kumutetsa, tikuona kuti mwina ndi Amalawi oti ophunzira kwambiri amene akunena kuti subsidy athesedwe, komanso Amalawi okhala m'mataoni amene mwina nkhani za ulimizi sizikuwakhuza kwenikweni. Koma pa Amalawi enake Amalawi ambiri pafupifupi Amalawi awiri pa Amalawi atatu aliwonse aona kuti subsidy akuthandiza komanso ndofunika apitirire. Pamene mwina pali kusamvanako mwina pang'ono ndi nkhani yoti kodi subsidy azipangidwa motani, chifukwa tikudziwa kuti padakali pano nkhani ambiri amadalira makuponi, anthu koma amadandaula kuti mwina nthawi zina makuponi amapezeka kuti fertilizer nthawi yogula fertilizer yatha makuponi asadathe kukawagwiritsa ntchito. Ndiye tinawafunsa kuti kodi tipitirize ndi makuponi kapena kwa iwo angakonde kuti mwina azipasidwa ndalama nkumakagula fertilizer amene akufunira. Ndiye tikuonabe kuti pa Malawi mwina 6 pa 10 aliwonse akunena kuti makuponi omwe wabe apitirire, mwina pangofunika kuti kukonzanso kuti zovuta zomwe zikukhalapo zisamapitirire. Aphungu a nyumba ya malamulo atsiriza zokambirana zawo, koma mtsogoleri wa aphungu otsutsa mu nyumbayi Dr. George Chaponda wadzudzula boma atiponyazisa mbali yotsutsa nthawi yomwe aphungu akhala akukumana. Achaponda ati pali zingapo zomwe mbali ya boma inakana kuti azikambirane mu nyumbayi zomwe akuona kuti zinali zadala. Koma mtsogoleri wa zokambirana mu nyumbayi Richard Chimwendo Banda wati zokambirana zayenda bwino, n'chifukwa chake mabilo 14 awavomereza kuthandiza kupititsa patsogolo chitukuko ndi miyoyo ya Malawi. Bungwe loona za anthu olowa ndi kutuluka m'mayiko International Organization for Migration IOM lati vuto lopeza chiphaso choyendera m'mayiko likuyika pa chiopsezo ochita malonda ang'onoang'ono ambiri mwa iwo amayi ndi achinyamata, zomwe zikuwachititsa kuti adzigwiritse ntchito njira zosavomerezeka. Mkulu wa bungwe la IOM kuno ku Malawi Magugu Anyana Mkuwe wati mayiko omwe akuchita malondawa amatayanso ndalama za msonkho zomwe zimathandiza pa chitukuko cha dziko. Kafukufuku yomwe bungwe la Save the Children lachita mu ndondomeko yotchedwa Shift Power to the Youth waonetsa kuti vuto lotaya zinyalala mwachisawawa likukulirakulira mu mzinda wa Lilongwe. Mkulu woona za ndondomeko zamakono ku bungweli Bright Chidzumeni wati zotsatira za kafukufukuyu azipereka kwa adindo kuti achitepo kanthu. Cholinga cha project imene nchonena kuti tinazindikira kuti zitsotso zomwe zimatayidwa mosasamalidwa zimapangitsa matenda osiyanasiyana ngati malungo, kutsekula mimba ndi zina zotero. And monga Save the Children ngati organization yomwe imagwira ntchito ndi ana, tinaona kuti izi zili ndi impact pa maphunziro ngakhale economy ya dziko. Komano tisanakhale ndi lingaliro lofuna kunena kuti tipanga chakuti ndi chakuti, timafuna tipeze data yodalirika yomwe itatidziwitse kuti chomwe titayenera kuchita ndi chakuti ndi chakuti. Nchifukwa yake tinabwera ndi anyamata awa oyendetsa tindege ting'ono kuti tipite m'misika ya monga Nsungwi, msika wa Sundwe ndi msika wina wa ku Ngwenya. Cholinga chake chinachonena kuti tidziwe kuti kodi zitsotso nzochuluka bwanji m'misikamu, komanso kuti muli mabini m'misikamu, komanso kuti kodi zitsotso zikumanyamulidwa m'misikamu. And kudziwa izimenezo zomwe tinaona kuti zitithandizira kuti tidziwe chomwe tiyenera kuchita kuti tikafikire miyoyo ya ana, kuti tiateteze ku matenda omwe akhoza kubwera chifukwa cha
kusasamala kwa zitsotso m'misika. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a khonsolo ya mzinda wa Lilongwe athokozani Nkaka wati vuto la zachuma ndi lomwe likusokoneza ntchito yotolera zinyalala mu mzindawo. Yazonadi talandira data imeneyi kapena tinene kuti mafigures amene akuonetsa status za mmene zinthu zilili kumbali ya zinyalala. Ndinene kuti ife tikuchilandira ichichi pachizungu amati positive chifukwa chonena kuti ndi chinthu choti chitithandiza suti changutidziwitsa kuti tikhale pasi kapena kutidziwitsa ndikupanga scare anthu koma ndi chinthu choti chatidziwitsa ndikutipatsa chindunji chamene tingakhale tikuthanirana ndi mavuto amenewa. Ndi zosiyana kuti kungodziwa kuti kuli vuto osadziwa kuti vuto mutu wake uli pati. Kwa pamene tadziwa kuti kuli vuto lili motere mutu wake uli apa zikutanthauza pete zikasowa vuto lija tikadziwa poyambira usataya nthawi mwina ndikufufuza kuti tiyambire pati. Mukonera nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri posachedwapa nkhani pomwepo. nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wachiliza chimene inu mukuchifuna ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. kudandaula kwa kholo lako mwayisudza upeza kuti muteteza lamulo lalikulu la constitution ili ndiye gawo 12 likunena kuti mphamvu ndi zathu inuyo mulibe kuthekera kuti muzikuza zimene mukufuna final democracy muyiwale nthawi ya kamuzu anali mkango koma tithokoze bakili muzi adawokhazika mkango wopansi inu ndi mbusa chabe nthawi yoti tizilimbana lero kuti uyu mkango uyu mbusa inapita nthawi ino ndi yachitukuko amalawi akukhala ndi njala amalawi akuona njala. Nduna yona zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ati Malawi adikire ripoti lomaliza lomwe lidzankhe mafunso onse omwe Malawi ali nawo. Bungwe la Civil Society Education Coalition CSEC ladandaula kuti 20% ya asungwana mdziko lino ikupitirira kusiyira sukulu pa njira zomwe zikubwezeretsa mbuyo masomphenya atsogolo lawo labwino. Mkulu wa bungweli Benedict Kondowe wanena izi pomwe bungweli limakumana ndi aphungu ku nyumba ya malamulo komwe mazina awapempha kuti athandize kuti nthambi ya maphunziro ipeze ndalama zochuluka. So vuto limeneli ndi vuto lalikulu kwambiri chifukwa mukayang'ana chiwerengero cha ana amene akusiyira sukulu pa njira chiwerengero chochuluka ndi ana atsikana pafupifupi 20%. Ndiye ngati tingapitirire kumachita zinthu mmene tikupangiramo ndiye kuti maphunziro amenewo akhala asakufikira ana amene ndi ulumali komanso atsikana. Ndi chifukwa chake tsiku la lero tili wosangalala kwambiri kuti muzokambirana zathu ndi aphungu a nyumba ya malamulo pali nkhani imodzi imene tawabasa ndi kuvomereza lamulo kapena tinene ndondomeko zoyendesera maphunziro awina aliyense chifukwa ndondomeko zimenezi zakhala zisakufika pa mapeto kwa nthawi yayitali takhala tikukambirana za madraft kwa zaka 6-7 komanso izi zikupereka chizindikiro kumene tikuchokera chifukwa tikayang'ananso maphunziro a ana amene ndi ulumali ndondomeko zoyamba zinakhazikitsidwa mdziko muno 2007 komanso zinatengeranso nthawi yayitali tikukambirana ndi boma kuti ndondomeko zimene zikhazikitsidwe. Ndiye tindi chikhulupiriro kuti aphungu a nyumba ya malamulo agwiritsa ntchito mphamvu zawo zimene zili malamulo kuti executive ipange zotheka makamaka kuti cabinet
iwunikire ndondomeko zimenezi ndikuvomereza. Wapampando wa komiti ya maphunziro ku nyumbayi Brenax Kaise wati komiti ichitapo kanthu. Ngati komiti tifuna tipite tiwaitane a office of the president cabinet komanso a unduna za maphunziro kuti tafunse kuti kodi ili pati, ndipo zimene zitipanga mu Oktoba muno ma-meeting athu amene timakhala nawo quarterly meeting amene tikhale nawo ndi zimene tipange kanase zimene tichite nzonena kuti taitana anduna za maphunziro komanso anduna za chuma chifukwa nthawi zina kumakhala okanirana. Anduna za chuma amanena kuti ife tidapasa ndrama zidakanika kugwiritsa ntchito, anduna za maphunziro amanena no ifeyo ndrama izi sana tipase msanga. Ndi nthawi imene timapanga allocate ndrama amapempha kuti ndrama ife sizidatikwanire, koma tikaona m'mabuku mwawo timaona kuti ndrama zija zilimu, ndi amakhala kuti akukanirana. Ndi this year before we come to mid-term review tifuna taitane atifotokozere kuti now amene sakugwira bwino ntchito yake ndani. Alusi Magagula, mmodzi mwa akuluakulu ku nduna za maphunziro, akuti pakadali pano pali ndondomeko zomwe akugwiritsa ntchito zothandizira kuti chiwerengero cha asungwana omwe akusira sukulu pa njira chichepe. Ngati nduna za maphunziro tachilimika pobweretsa ndondomeko zosiyanasiyana ndi cholinga chonena kuti pasakhale mwana wina aliyense wotsalira ku nkhani ya kulandira maphunziro. Pakali panopo nduna za maphunziro uli pakalikiliki pokhazikitsa ndondomeko zimene ziziona maphunziro okomera mwana wina aliyense, ndipo panopo ndi draft ya policy imeneyi imene tikuyembekeza kunena kuti masiku akubwerawa ikadusa mu ndondomeko zonse zoyenerera ndi kuti tidzakhala ndi chida chotithandizira kuti ena aliwonse amene akuona za maphunziro ana m'malevu zosiyanasiyana athe kuthandiza ana moyenerera. Chachiwiri so chimene nduna za maphunziro okuchita ndikuonetsa kunena kuti pamene tikumanga zipinda zophunziriramo ngakhale zipinda zogonamo ana makamaka ngati ku sekondari komanso ku mayunivesity, zipinda zimene zikhale zonena kuti zikukomera ana onse, kuonetsa kunena kuti zili zazikulu bwino komanso zili zoti zikulolera malinga ndi mitundu ya maulumali imene ilili. Komanso nduna za maphunziro wachilimika pa nkhani yogula zipangizo zophunzitsira ngakhaleso kuphunzirira, chifukwa si ana okha amene amafuna zipangizo, tinso ndi aphunzitsi ena amene ndi maulumali osiyanasiyana. Ife ngati nduna za maphunziro timaonetsa kuti tikugula zipangizo zokomera aphunzitsi akamaphunzitsa komanso ana akamaphunzira, chonga chonena kuti pasakhale mwana wina aliyense wotsalira ku nkhani za maphunziro. Tikanali pa za maphunziro, unduna za maphunziro wati kusachita bwino kwa ophunzira pa zotsatira za mayeso a MSE chaka chino ndi phunziro kwa adindo kuti agwirane manja kupeza zifukwa ndi mayankho. Mmodzi mwa akuluakulu ku ndunawo Grace Kafulatira Mulima wati ophunzira kuti achite bwino si udindo wa boma ndi makolo okha koma magulu onse okhudzidwa. Iwo anena izi pomwe sukulu ya sekondari ya Filipina imapereka mphoto kwa ophunzira ndi aphunzitsi omwe achita bwino pa mayeso a MSE ya 2024. Pomaliza tione nkhani za masewero. Timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames yatsika pa mndandanda wa bungwe loona za mpira pa dziko lonse FIFA kuchoka pa 125 kufika pa 133. Timu ya Flames yakhala ili pa namba 125 kwa miyezi yochuluka. Kutsikaku kwachitika kamba kakulephera kwa timuyi masewero ake motsatizana ndi matimu a Burundi ndi Burkina Faso mpikisano wa AFCON. Ndi nkhani imene yonso tafika pa mtsiziro pa nkhanizi kumatisanasiyane tionenso mitu yake. Zotsatira zakafukufuku wa bunge la IPO zaonetsa kuti 69% ya Malawi akufuna ndondomeko ya AIP ipitirire. Aphungu atsiriza zokambirana zi. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com. Ine ndine Chance Mozopanda, malo mwanzanga onse ndi kuti tsalani bwino.